ole minä, löynä Eesti ropsu. Kui ei tee seda minä, siis ei tee juga keegi muu. Ja tänan ise ennast, et elu on veel sees. Peab olema ettevaatlik, kui segab mingi mees. Mine ma pühi see, sest elu on karm ja tühine. Ja suvi on ka lühike. Parem kokku kutsu sõbrad, kes alles mõned tunnid tagasi. Tead ise ja nii hea, et mõistus on alles. Ära mängi lolli, parem püüa mõnd tibi. Mingi pikajalne lind, kellele ajada ligi. See pärast ka baaris, ma praegu istun siin. Ja mulle täitsa pohkui, on mingi viin. Ma parem vaatan ringi, kus siis on tema. Hea püst, ilus ring, ühe sõnaga hea keha. Ja nagu näen, kaua ootama ei pea. Seal tuleb naiste rahvas, kes kohe tundus kena. Ja loll peaks olema see, kes selle asemel, et küsida nime, otsiks lootust mujalt veel. Nii ta end nimetas sel hetkel Veronika. Nii mu käest siis küsis, kas temast olin ka. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. No igal juhul pole vahet, kuidas olid lood. Väikseks seikluseks sobiv oli situatsioon. Ja kas ta oli Veronika või keegi muu. Mulle varakult ta põsele andis suud. See peale ma mõtlesin, et sobiv oleks see, kui väike pussi leaking action ühendaks me teed. Selle vastu talga polnud mitte miski, kuid enne tingimata juua tahtis viski. Ma ütlesin okei, okay, võime seda teha enne randevuud, mis kestab hommikuni, kuni kell on saanud kuus. Oleks teadnud, kõik saab läbi kell kolm, kui mina magan ja mu rahaga ta läinud on. Paragraaf 27, loll on loll. Liitsi poolt karvane müts mul pähe tõmmatud on. Mul küll on oma lemmik margi, kuid see ei tähenda, et silma tilku ma tarbin. Veel enam kui seda pakub mingi emme, kelle sügavust ei suutnud ma mõõta enne. Kui saaks ta kätte, siis teaks mida teha. Peale männiku karjääri muja leegi peita võib keha. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. Ja see ongi draama. Ja ma ei ole väsin, kuid on üks asi, mida teil kuulata ma käsin. Nädalavahetus on aeg, mis nädal on aeg. Iga üks võtab aja maha ja ringi kaeb. Kes otsib mõnd libu, kes ajab viidet head. Mille pealt teenida, mis segi ajab pea. Ja kui see kõik on läbi, siis kokkuvõttes meenutada on ju päris häbi. Kes küll võis olla see tädi, kes -kraadi juures auto najal sai tõmmatud läbi. Kuid mis sellest, sest süda on paha. Ja ma ei taha, et mind enne aegselt kantakse maha. Ka ei soovi, et mu sise elun titega koos. Minus saab mingi suvalise doktori noos. Number 112 tundeid ei ärata, kui üks neist sulle telefoni kärata. Ükskõik siis mida, peale selle mida tahan kuulda antud hetkel mina. Nagu näiteks mõni rõõmus sõnum, et ühtegi probleemi pole enam minu õlul. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin. Ja see ongi draama. Raskelt läheb elu, kergelt aga raha, mida teenin.